Oras madita saluhutna amang do tamuinang. Selamat hari Minggu madita saluhutna di minggu ta padua minggu apen na padua honon. Guar ni minggu ta sadarion muba ma parade dalam di Tuhan. Tapauduk marohata, tapaseret madirita, tasoba matuhata marhite-hite bukuede nomor tulplalu ayat sada 2. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di purbadia, na tu mapalangit dohot tanoon, amen. Nunga patar hanguluani, jalan nunga huida hami, jalan nunga puhati dakon hami dohot kubaritaon hami tu hamu, hanguluan na seliling nilileng na dilabung ni amai hian jalan naung patar dihian hami, haleluya. Martang yang mahita, ale aman nami dadi banua gijang, nama dok molate do hami tuho, ala di papoton ho tu hami marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nala hosal pusogot langit do tanu, alai na hot do anggo hatam rodi saliling-liling na, akup ni iko patar do sogot saluhut jolma di joloni habangsa perhuman mi, seasi maroham di hami, pahot marohanami, marharposean tuhatam marhite-hite todi purbadia, padungo mahami, jala paringgas hami, martangiang, asa marlas ni roha hami, paimai maun ho, jala asa dapat hami, hanguluan na surasuda, amin.
Tapi gema patik ni Tuhata, imana di enesian pangungkapon bidu tolu, ayat tolu. Atong ingot mana songo dia na jinalom dohot na binagem, imaradoti jala pauba roham, di bahani molo sotar sunggul ho, Roma ahu songon panakko naso jadi botonmu, sade harina ahuro manapot ho. Olat ni masaana atong rap mahita mangidogugu tuado pani Tuhata lahu mangulahun na bartu patik nai. Ale Tuhan, saya pargugui mahami lahu mangulahun na bartu patik mi. Amin. Tatopoti madosa tanda gudangi, tuado pani Tuhata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargugu na satu dosan jala amanami. Hujuh hami guarmu nabadiai, alanta tergugut hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahami on, o Tuhan Yesus Kristus, anak idipatan naga bejolma alani hami. Namate jalana hesian namate, namanaik tuban wagijang doho, mangudion hami. Asi maroham di hami, sepatotong madi hami roha hamalteon tuho, o to di porbadia, pangapuli na marsa roha, pamalum na saluhut na bernit, binahini dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo perhitian ni asini roha, saya unang tulak hami, saya tangihon mahami, ho ale dibata, ama anak doho to di porbadia. Amin.
Tabagimah baga-baga taring utusan di selata. Songonondo panghakolong ini di bata di Portibion, pola do anak nasa sasadai di lehon, asa nang mago ganuk na porsea di ibana, asa hanguluan saliling nilileng na di ibana, hasang apom mani di batana di Gijang. Amen. Tabagima epistel di minggu to sadarion, imana dienet sian maliaki pidutolu mamuk kasian ayat sada satu opat tajahama marsikap soring. Ida ma suruaku masuruaku asa dipadiri dalan di jolokku. Dungi tepu maro tumopot jorona Tuhan. Nani luluhan muna dohot suruan ni perpadanan nani halongan muna ida ma naroma ibana Nina Jehovah sebut. Alai tu isema manahan diari haruronai, jala tu isema manahan jongjong, molo dipatari dahon ibana dirina, ai songon api ni panopa do ibana, jala songon sabun ni panutsi. Jadi hudul ma ibana hira si pangalala dohot si papita perak, asa papita onna halak lepi, jala lalona nasida laho papitahon songon sere dohot songon perak. Asagabe sibuan pelean si panganon nasida tu Jehovah di bagasan hati goran. Jadi terbain Jehovah maka lo mohon pelean si panganon binain ni Juda dohot Yerusalem songon uju diaka tahun mula-mula. Olat ni masaakna martua do natumangion hata ni dibata jalan au peopsa. Amen. Ooh.
Tahadindak ko mahaporseo tay, songon ni hadindak ko nidungata sa haporseo di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, nato mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni bata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, nagabagabayan sa tor di porbadia, at dorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaw na bernit di pangumum ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanu toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosa ni di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate aporsea di ton di porbadia jaladong sada huria nabadia, huria ataupun ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mengulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Pinangido tuhamu amanami inanami panitia inti asa parsidohot di pertemuani dung sidung sermon parhalado. Popaton, kunjungan kasih Natal. Di hari Sabtu 10 sada Desember 2020 sada mulai pukul 8 WIB Manogot dalam rangka menyambut Natal. Patupao ni huriata do kunjungan kasih Natal tu ruas naung leleng marsahit asa ditangyakod dohot pasahaton tali kasih. Palimaon, padidio nabadia. Di hari Minggu 12 Desember 2020 sada di Parmingguo na Parjolo pukul 7.30 WIB patupao ni huriata do padidio nabadia binaboton tu akan natoras ni anakon na nanaing persidohot di padidio nabadiai asa ro nasida mendaftar tu situa Bajarnabe dohot melampiron fotokopi akte nikah, akte lahir, nidak nanaki. Acara marguru tardidi di Patupa di hari Kamis, sia Desember 2020 sada pukul 10 WIB maringanan di ruang konsistori ni Gerejata. Ponopon, jadwal Natal 2020 sada, tahun baru 2022 dohot pengaturan ibadah. Sinosohon tuhita sude asatung takasma tabarayateateon jadwal Natal 2020 sada dohot tahun baru 2022 songona niaturhon ditikting natar surat.
Saya akan membacakan pengaturan ibadah selama Natal 2020 sada dan Tahun Baru 22 yang tertera di Tikting. Kita membacanya bersama-sama. Sehubungan dengan rencana pemerintah untuk memberlakukan PPKM level 3 pada masa Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 dan sesuai dengan Surat Edaran Menteri Agama Nomor 31 Tahun 2021 tentang pencegahan dan penanggulangan COVID-19 pada perayaan Natal tahun 2021, maka bersama ini disampaikan hal-hal sebagai berikut. 1. Setelah melakukan simulasi dengan jarak 1 meter, maka kapasitas maksimum gereja kita adalah 208 tempat duduk untuk sekali kebaktian. 2. Selanjutnya tempat duduk yang tersedia dimaksud didistribusikan kepada masing-masing banjar dengan kuota sebanyak 12 tempat duduk per banjar per sekali kebaktian, atau dengan total 192 tempat duduk. Sisanya sebanyak 16 tempat duduk diperuntukkan bagi petugas. Ketiga, jemaat yang akan mengikuti kebaktian selama masa PPKM level 3 diwajibkan untuk mendaftar kepada masing-masing sintua banjar. Keempat, peserta perayaan Natal kategorial maksimal dihadiri 208 orang, termasuk petugas, dan seluruh peserta harus didaftar yang dikoordinir oleh Ketua Dewan. Kelima, persembahan amplop putih dan persembahan 1A amplop putih dan persembahan 1B amplop merah berikut persembahan untuk dana Natal garing amplop khusus diantar ke depan Mandurung Tujolo sekaligus 3 amplop setelah khotbah. Keenam, khusus untuk jemaat lansia dan ibu hamil menyusui disarankan untuk beribadah di rumah masing-masing. 7. Seluruh peserta ibadah harus mengikuti prokes dalam kondisi sehat, tidak sedang isoman, tidak baru kembali dari perjalanan luar daerah, dan menghindari kontak fisik atau bersalaman. Untuk selanjutnya jemaat bisa membaca peraturan lengkap dalam Surat Edaran Menteri Agama Nomor 31 Tahun 2021. Tikting Pa Pituhon. Namar Bagas. A. Di hari Sabtu 27 Desember 2020 sada di Gereja GPIB Menara Iman, Nunga Manjalo, Pasu-Pasu Parbagason, Christian Alfonso Panjaitan, anak Diamata Kris Saurlan Panjaitan Nahinan, Tubuni Nata Deliana P. Boru Pasaribu, Maringanan Jalan Swadaya 2 Haji Taiman nomor 72 RT 6 RT Pitu Duren Sawit Jakarta Timur, ruas nih GPIB Menara Iman Dohot Titin Hartati Boru Aritonang Boru Niamata Amir Syarifudin Aritonang, Tubuni Nata Ros Rainim Boru Sitorus, Maringanan di Jalan Bromo nomor 24 RT Tolu RT Pitu Pasanggrahan Bintaro, ruas nih HKBP Resort Kebayoran Lama. Tikting Paduahon. B. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Madongata Halasan Clint Michael Hartman Nababan, anak Diamata Insinyur Jam 1 Nababan, Tubuni Nata Melima Helen Catherine Boru Simamora, ruas nih HKBP Resort Jatiwaringin, Maringanan di Komplek Taman Sari Persada Raya Blok 20 nomor 12A Jati Bening Pondok Gede Bekasi, Dohot Orwana Deina Talenti Evania Boru Marpaung, Boru Niamata Jogur Dana Marpaung Nahinan, Tubu Niinata Rumondang Evi Mariani Boru Silain, Maringanan di Jalan Taman Lebak Bulus Onom nomor Y Onom Cilandak Jakarta Selatan, ruas nih HKBP Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu 10 sada Desember 2020 sada pukul siawib di HKBP Resort Jatiwaringin. C. Tikting Parjolo. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Madongata Mardior Dharma Ganti Pasaribu, anak Niamata Hionggur Pasaribu Nahinan, Tubuni Nata Romauli Boru Simalango, ruas nih HKBP Resort Kebayoran Lama.
maringanan di Jalan H. Eko, RT Sada, RT Sia, nomor 31, Kampung Utan, Ciputat. Dohot Orwana, Amelia Ningrum, Boru Simalango, Boru Niamata Tapang, Adrianto Tubuninata Sumarsi, maringanan di Jalan Poncol Jaya, RT 14, RT 5, Kuningan Barat, Mampang Perapatan, Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 10 Desember 2021 pukul siawip di HKBP Resort Kebayoran Lama. Pawaluhon. Ruas Natamba, mulai sadarion Minggu 5 Desember 2021 nunga tajalo gabe ruas ni huriata HKBP Kebayoran Lama, Ima, A. Keluarga Togu Mangarahuti Hutagalung, Elizabeth Deborah Boru Pasaribu, Dohot Sada Dakdanak Boru, maringanan di Jalan Perdagangan nomor 29 Pesanggerahan Bintaro, Jakarta Selatan, Banjar Bintaro Perdagangan, Narosian Gereja HKI Resort Khusus Tarutung Kota. Di bangku. B. Keluarga Ferianto Lumbantoruan, Ida Royani Evangelista Boru Siagian, Dohot Sada Dakdanak Boru, maringanan di Jalan Cendrawasih 2, B2 nomor 10 Sada, RT 10 Sada, RW 8, Pesanggerahan Bintaro, Jakarta Selatan, Banjar Bintaro Jaya. Narosian HKBP Parsaoran Nauli, Banualuhu, Distrik 10 Humbang Habicaran. Ya. Ruas Napindah. Mulai sadarion Minggu 5 Desember 2021 nunga pindah sian ruasta sian huriata HKBP Resort Kebayoran Lama Ima, keluarga Suryaman Pangaribuan, Rasmi Tiarma Maridan, Boru Hutahayan, Dohot 2 Halak Yana Konasida, Sada Bawa Dohot Sada Boru, maringan di Jalan Pondok Pinang nomor 40 Bitut, RT Sada, RW 2, Jakarta Selatan, Banjar, Pondok Pinang, Pondok Indah. Pindah tu HKBP Resort Parsaoran Nauli, Banualuhu, Distrik 10 Humbang Habicaran. Pasapuluhon. Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamicangon. Mulai sadarion Minggu 5 Desember 2021 dunga Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamicangon Imana Margoar, Tamara Hosiana Boru Hutahayan, Banjar Tanah Kusir Selatan, maringanan di Jalan Tanah Kusir RT 10 RW 104 nomor 12 Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, ala Marbagas Dohot Naso Saugamo Dohot Hita. Songonima hujan hami tik tingon tuhata ma namandongoni hita salutna orasma. Marede maita sabukede nomor 45 ayat sada uhut pafungilian tuhuria dot tudiakoni. Tai dehoma. Thank you.
Dami ni dewatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani dewata barita nauli dihita di minggu Advent na paduahon. Sadarion ima sian evangelium ni si Lukas bidutolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Pas 15 tahun heraya jahon ni Kaisar Tiberius uju Pontius Pilatus manggonggomi luat Yudea ditikini akka raja naopaton si Herodes di luat Galilea, si Filipus dengan nasaama di luat Iturea, dohot Trakonitis, Silasianus di luat Abilene. Uju si Hannas dohot si Kayapas, si Tuani Malim, Roma hatani debata tu si Yohanes, anak ni si Sakarias di halongonan. Gabe ditopot ibana masadok luat humaliang batangai Jordan, di jamitahom ma padidion hamu bau niroha lau pase sahod dosa. Hobar tulata surat di buku ni parjami tahun ni panuyang Yesayas. Suara ni nama jojo di halongonan. Pature hamuma dalad di Tuhani. Paharno pamuma sidalananna. Iko gohad do nasarura jala si parejeton nasadolok dohok betul-betul. Si patigorod do nabekuk jala si padus dosod do namar buki-buki. Jala idaun ni nasa daging do haluaun nasian debata. Ima sahatna. Sahat mahita di bagasa sadariot minggu Advent na paduahon. Ima panumunomon di haroro ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan kalender tahun gerejawi saya mula hulak do akka goar-goar ni minggu mamuka sian minggu Advent sahat aro di minggu Trinitatis doh di ujung tau parhuriau. Jala minggu Advent toktong doi tapai hutihut opat minggu adorang so perayaan Natal. Yang go nasomal di minggu Advent na parjolo paduahon patuluhon na disosoho di si tariwo tu panomunomon panagamon di haroro ni Tuhan Yesus Kristus padualiho. Jala di minggu Advent na paupatope fokus tu panomunomon di pesta hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Diterpukta di bagasan manugoton na dienet siya buku Lukas nakin adong narikot si paruhaonotta na parjolo di si di ayat sada ima
taringot tu Kaisar Tiberius jala si Pontius Pilatus namanggonggomi di luar Judea dohot opat raja na asing di guari nakin. Ahado lapatanna di taringoti si Lukas taringotu pamarenta na manggonggom Judea di hatihai. Napataridahon haroro ni hatani debatatu si Yohanes di partikian na pasti do. Di pardalan ni sejarah ni Portibion. Unang songonak kapadohan ni akadongatta parsabulan gabe Alkitapi na palsu. Bahwa firman Tuhan di dalam Alkitab adalah benar-benar di dalam peristiwa kehidupan umat manusia. Khususnya orang Yahudi dan pemerintahan Romawi. Nomor lapatan haroro ni hatani debatatu si Yohanes ima di situasi politik bahwa orang Yahudi terjajah pada waktu itu. Tentu adong do sesuatu hal mulo ditaringoti noni di tengah-tengah ni bangsa na terjajah tidak ada kebebasan berpendapat. Dan juga berbagai-bagai tantangan yang mereka hadapi di dalam kehidupan mereka sehari-hari. Namun apapun yang terjadi, apapun pengalaman mereka pada saat itu, Allah tidak berhenti berbicara melalui Yohanes kepada mereka pada saat itu. Jala di bagasan akka keterbatasan ni halak Yahudi ditikiala ni penjajahan ni. Adong sada berita nai baru na pinatolhas ni si Yohanes tunasida. Sok-sok ni ditaringoti do uju si Hanas dohot si Kayapas si tua ni malim. Ditaringoti di son taringot tu kondisi keagamaan ngolu parugamaon ni halak Yahudi ditiki. Nataboto takas edang liling beda ni si Yohanes parjulu tubuh siat Tuhan Yesus. Takas do kecaman ni Tuhan Yesus tu akka pemimpin agama Yahudi pada waktu itu. Jala pola di gobarhot Tuhan Yesus nasoot tanoman na hinapur do. Uli berengo siya duru alay di bagasan huli-huli na busuk. Di dalam kehidupan keagamaan ruhut partodion nasoni ro disuruh debata ro hatani debata tu si Yohanes jala dipatolhasi tutong-atongan nasida. Debata mamakulingi halak Yahudi ditiki. Jala dipartikiat tasinuaingon terdok situasi politik dan apalah adong gangguan tu kita nakpe adong gangguan kecil di berbagai-bagai tempat di Indonesia tu halak kena mengihut Tuhan Yesus Kristus. Jala donota kondisi ni huriat tapi mardala dohot dengan alai atik beha ada sesuatu di tengah-tengah ni ngolu ni pardalan ni huria KBP ke orang nama Allah
mau menyapa kita pada saat ini jemaat Gereja HKBP Kebayoran Lama melalui Yohanes. Ada sesuatu yang baru yang mau dikatakan. Jala didok di jami tahun si Yohanes do hamubaun ni roha. Tentu mulu di jami tahun hamubaun ni roha lau pase sahod dosa. Suku-suku do mungkin berhata ay asing do kondisi ni ala Yahudi ditiki ay nak percaya na sila di Tuhan Yesus. Kita nga percaya di Tuhan Yesus. Tong ditiki naung tadok kita percaya di Tuhan Yesus. Kita disapa bertobatlah. Paubahamu rohamuna. Mungkin dono tayah habis si pabaon. Ay nga tubo tardiri maka tidak kaporsiaon. Mardonga saripe, maranak, marburu, marparumain, marhela, marpahopu, gabe Kristen. Pawahor roha daksai hola sehari. Pawahor roha imana terus bergulir di bagasan kehidupan setiap insan di dunia ini. Juga bagi orang Kristen terus menerus di dalam hidupnya. Harus melihat dan mau dia bertobat. Pawahor roha. Mulu didok pawahor roha. Tentu perbagasan itu. Najolo do laku hatani na tu mandok ay pangalaho tarpauba do rupa no tarpauba inang gunwaing dangbe ngadus be rupa do pangalaho ngamura-mura di paubahala ate habok kena ay ngaboy ratu hali sadari mu barupani sadaina ala ni makeup ate ngamura sudah paubaon wae. Malah ngamurai paubao siya roha. Alani roha perbagasan odo. Ay buido denggak kinatahon. Alay rohana dang denggan. Buido mekel buhina do si malolonga alay rohana jud. Nanaing didok dison roha taido nanaing pai baruot ganu pari ada perubahan di bagasan hatani debata jala hamubo ni roha lau pasi sahud dosa mulu didok lau pasi sahud dosa tentu nunga gan pali martangi kita mangido hasisani dosa. Manang natangi yang pribadi pe, manang tangi yang hatopap pe, manang di ibadah pe, say tapangido do hasisani dosa. Alang yaha ubay na ikon songoni ay hatani edet tamadokon dirimudo musumuna dohot si pangagoy. Diritaw do musutta. Dang nasi. Ini yang paling berat. Tantangan hidup setiap orang adalah hatinya. Pikirannya. Hidupnya. Alanido banda didok. Buku pudai. Halak na manaluhon na mangarajay dirina lo widui siya pahlawan dohot halak na monang manaluhon sa Dakota. Lebih baik dikatakan
seorang yang mengalahkan dirinya daripada seorang pahlawan atau seorang panglima yang menaklukkan kota. Ima maulna lau menaluhon diri. Jala molo ditiki sinuengon di suarahon hamubau ni roha dia dong duminggan di dok rohatta. Ngarobe varian na baru Omikron na lebih ganas di COVID-19 sia. Paubahamu maruhamuna. Wah, mulai dok nunga robe ngadike be orang lama be nuaing Omikron ini. Paubahamu maruhamuna. Para dohono tak mari kita. Ai aha mabain. Biar lebih mari. Nakpe tadok di bagasan ulu tahun acik dui portibion jurak per kilon alai lumo doro di portibion. Ini benda dokon aka halak na bain hiburan di medsosi di nadong ro pasien tu dokteri atau udah hamu ka dokteri ya teina di batado no pamadupon alai hamu do majala uang na mahatan di dokteri ima dah lau maho tu di bata aset terdijuho ina ada umbah ina jadi dangulo tol modo pe anggo borak do perohan anggo lau mate jalo pikir kita ope sonido alani aha mulo ancaman do mulo dok alani Omikron ni bertobat alai dangi di dok di bagai satu pukon bertobat imalau menyambut haroroni si paluai manang di dok di ayat perpudi jala idau ni nasa daging mahaluau nasa debata. Pertobatan itu bukan karena ancaman tetapi pertobatan itu adalah untuk keselamatan di depan. Dau sumurung lapatan ni pertobatan ni di tonga-tonga ni halak na porsia ay haluau do ujung ni pertobatan. Dak kematian, dak kamagoan, dak sitaono, dak parukidon. Alani di bagasan na mangaradi di haroro ni Tuhatta Yesus Kristus. Tentu nunga mulai tapukka mapay nakapangaradion namar dumutunataw. Nana yang dipatol hasison dang pangaradion fisik narumikot. Alay pangaradion partodion. Pangaradion partodion. Sotung gabe ganuk minggu afen ganuk tahun songoni saya songoni hita terus mula-hula. Alay naing do ikonadong inatakas ni hamubau ni jala si Yohanes si dok marjamita di luat nahumaliang batangai Jordan ala si Yohanes gudang gojolo mana lalu lalang di jami tahun iwana dan di bagasan kehidupan ni malim na formal so namang si Sakaria si iwana
Ada sesuatu yang baru. Mulu hatan waingon jempuk bola dora guarion. Elawi ba nama dapoton natoropi di akalua tidang di bagajoro di paimaima. Mulu di jami tahun hamu bau ni roha di hatoropan di tonga-tonga ni kesibukan ni jolma na lalu lalang. Tentu dang nama dok itu adalah suatu pekerjaan yang sia-sia. Saya donggo mulu mangulat to dini dewata adonggo pakor honni dia ka na tumangi hocak. Di bagasan hamubaon ni roha tentu hita di bagasan pardaan ni ngulut tadi tikion naenggo takas di dok pase sahod dosa jala pase sahod dosai na remikot mangido hasisani dosa arikodo aleno maulah hama manesa dosa ni dongat do jujuk no mau ape ditangi ang alia manami na saya tadok saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa Tuhan. Jala mulu di jahamu Matius onom ayat 10 ni tangi ang aliawan nami. Mulu dang di sesahamu dosa ni dongamuna. Dak sesau ni dibata dosa muna. Takas tu mulu dang di sesahamu dosa ni dongamuna. Salah ni dongamuna repak kamu dak sesau ni dibata dosa muna. Alani dak kolam makirim hasisani dosa. Napauboh roha mampu memberi pengampunan setiap saat kepada siapapun. Dak saya buanun hasalan ni dong asyat tahun nasal 10 tahun. Dungi 2 tahun naro sahat rodi tahun namangihut. Dungi saat matu hata bataki merdumu itanora. Amang dangul lihalak batakon. Mulu saya merdumu di tanorara nama. Tapi saya dibegitu hatani di bata. Pabua ikon radido manesa dosa ni dongan. Ido hai baruo. Jala natumakas muse lau menyambut haror ni Tuhan Yesus Kristus diok di ayat walu di uduk ni terpukta di mana goton asa parbuehok kamu natama mulo didok parbuehon natama pataridahon marhiti-hiti adok parbue nanang si parbue honota di bagasan nguluta. Si Paulus di surat na Tuhuria Galatia mandok parbue ni todi ima holong ni roha amo siya kamang kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Jadi konadonggo hataridan ni parbui ni hamubau ni rohai. Ima parbui ni tondi. Marhite-hite parbue ni todido hita neng pataridahon penyambutan di haroro ni raja na sumurungi
ima Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate marohanami di hoali Tuhan debata manami. Di natinugi homu hami mamasuhi minggu Advent na paduahon. Bui hami rak marpungu manangiho katam di bagasan manuoton. Hatami patol hacot tuhami ali Tuhan asa marhamubau kami di bagasan hasesani dosa. Jala hamubaun ni rohanami ima menyambut harorom na padua halihon ali Tuhan Yesus Kristus. Gabe marparbue hamubaun ni rohai di bagasan kehidupan nami sehari-hari. Ali Tuhan jujur do memang dang taluhok kami diri nami. Alay bulu todim na mangurupi kami. Gabi patawong do kami mangulahod do patupahon hatam na badiyay. Saya rupi mahami alay Tuhan. So ma dot sudia kakigiatan na dipatupa di tonga-tonga ni Huriam di Kebera Lamaon dalam rangka menyambut Natal. Dohot aka pesta Natal si patupaon di tonga-tonga ni Huriamon marhiti-hiti tatap muka dohot live streaming tupak mayali Tuhan dewata manami gabe puji-pujian di guarmu hataridani haporseau nami dot hamu baun ni rohanami tuh. Asima roham pasu-pasu parohai parbisuhi kepadita nami padita Jeffrey si down padita Jojor pardede dohot sudah parhaladu uduk serep rohana sida di jolom makubasi huriami di bagasat tod di parmahanion marmahani ruasni huriam gabe marsangap po dame jala sonak kami di tengah-tengah ni huriaon lasong ni mali Tuhan dewata manami wa kami tujulom aka nanaing si patupau di tengah-tengah ni huriam ima kunjungan kasih Natal padidion nabadia dohot aka ibadah Natal tupak masaluhut nai tahu hasangapon dot puji-pujian di goarmu. Soni dohot akai anak konami nanaing pajong Joko pardonga saripeon Christian Alfonso Padjaitan dohot titien hartati buruari tonang halasan Pin Mikhail Hartman Nababan dohot Dina Talenti Evania Burumanurung Nang Mardior Dharma Ganti Pasaribu dohot Amelia Ningrum Buru Simalango Homa na paradehor rohana sida le Tuhan lau pamasuhi ngulu pardonga saripeon homa le Tuhan Yesus nagabi juara mudi mangamudihon bahtera pernikahan mereka asa lomoni roham natulus di tonga-tonga ni pardonga saripeon nasida jala
Salhutna kapangaladion ni natoras na sida di pamasumasuon dohot dia kaulaon adat. Pasik kopi saluhut na Tuhan asarok tong di bagasat dame dot lasni rohana sida. So ni ruas ni huria na baru di tengah-tengah ni huriam di kebera lamaon keluarga Tugu mengarahuti huta galung Elizabeth Deborah buru pasaribu dohot sada buru nasida. Songoni dohot keluarga Ferianto Lubaturuan Ida Royani Evangelista buru siagian dohot sada buru nasida. Hobatok tonga de Tuhan nama masu nasida di tonga-tonga ni huriaon di ulaon nasida sigano pare jala tupahi nasida gabe ruas na burju di tengah-tengah ni huriamon memuji pasang guarmu dohot patu pahol lo meniroham patuk akan nariko di nasida gano pare marhiti-hiti dengga basa dohot asin roham nang ruas ni huriam napida siya kuryaon amang suryaman pangaribuan dohot inanami rasmi tiarma marid dan buru tahayan dohot dua yanakon nasida sada bawa sada buru pida tuhakai pihu tahayan lagu buti pasok-pasok nasida di huria na baru mangulak kaulon nasida dohot di parsaoran nasida asa mabuan lasni rohan nasida diakkan ahumaliang sok songoni mali Tuhan de bata manami karuas ni hurian na di baga sa parsahiton situa AM silalahi mangiring siti daun inang nyonya MC Torus Ofitria Boru Manalu Kresin Boru Sitorus Nyonya Hutahayan Helmina Boru Siagian Pahala Sudungan Pajaitan Situa Edward M Tabunan Inang Nyonya M Hatabunan Boru Simajutak Dr. Andus Iwan Tapubolon Amang Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang Songoni Inang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Dilina Buru Sirait Anong diba siya nasida nung liling marsahit ali Tuhan sa unang madili nasida ala ni parsahit on na alaya sa marsihot di bagasakko songoni dotak ka nasutar surat di tiktingon akanong matua homatoktong na pahotton hapor seaon pangihutono diho hadungon managam harorom unang dibagasan arsa ni roha songoni dohotak kapak kubasiun ni dokter yanakon asa toktong gabi patupalas ni roha dohot roha mauliate tuho marhiti-hiti asi dohot tolong ni roham songoni ma dohotak karuan nami na marulang tahun dohot na marulang tahun pernikahan di bagasa minggon basa-basabo hatatabba niya kaumur na sida alay naing ingoton na sida lamoru do ari-ari sidalan na sida tujulu alani gabi lamdungo na sida di bagasan hay baru ningulu alani hamubaon ni roha managa parorom mauliate marihoali Tuhan pasu-pasu ma ibadah na mangihut anon arian dohot botari gabe hasangapok kamuliaw di guarmu na badiyay di bagasan guar ni Kristus Yesus Tuhan nami tangihom ma tangiang nami amen. Mari demahita hutma tapasahat pilihat tujulu bain dana natal diuriata.
martangi yang mahita pasaton pilihat tatu debata. Ali debata manami na di Banua Gijang, odo hararuan ni salut sileo-leon na dinggan, dot nasa uli bahasa na maliutus. Pasat kami masya nani domito hami pilihan nami to. Sa jalo may gabiwap na utus di jolom. Paso-paso may jalara moti, asaw pareyak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dot di Portibion. Buhay marohan nami marhidi dito dim, asalam tadahami godang ni sileo mito hami, salam gigir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, sa Roma harajawmo, say saut malo maniroham di Banua Tungason na di Banua Gijang. Lema tuhami sa darion hanguluan siapa hari. Sa madosa nami sa panesa nami, di dosa ni doa nomor dosa tuhami. Unak kami tugiut tu pangjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata bohina tuho jala si marohana midaho. Didopakon Tuhan debata bohina tuho jala di pasor madamena tu todim. Diamu akamanami inanami salutna. Kami namarhubas padita situa organis pianis song leader dohot live streaming pasaton selamat Advent na padua ma dita salutna. Selamat Advent na padua. Horas ma.